Awuyinja sana. I pad my thoughts with red blooded pen, hence I always stay free. Mantomba lapha njani? Lapha njani? Lihleka ntoni kule serious speech? I pad my thoughts with red blooded pen, hence I always stay free. It is my poetic bloodlines lifestyle that has introduced me to this new freedom. Just a little lets my speed accelerate and sets my tempo. Sometimes bekune-pride kangakanani ku-relationship, it is always wise for you to code X. Zithengwa nguwe man. Uyathunywa. Ubudlelwane nesingqolo senjongo andinazo. Ixesha lokubhadula ndijikeleze umbandela ndingade ndingene emxholweni andinalo, andinayo intliziyo evuthamlilo ize namlahla khazo nabuxoki bothando. Akukho nkanye ndibulingethi nampo sisihlanto ndiphethwa ngumphako. Ndifunezi zathatha unomdade zamhlahla umoya omdaka zamqhatha ngamagama anganyanisekanga zamnyhala amabakala liqela zazamthelela kude qelele phaya zakuthi xa. Ndifunezi zamlukuhla zamhlukuhla wayengumntu evangi namanyala zamshiyela ingqada zathi gqiba zamnaka. Ndifunezi zazifudula zimhlabelela iculo zithi ndizamisa umngqusho ndixhoxe itapile zimenza utywala besintu ebuhlanti sithi sukuma ndawonye hamba bhekile indoda nganye ingcamla igqithe zamshiye bolile. Ziphi? Ndifunezi zamcenga into esisineke zithetha zophele zisithi ntombazana ndithemba ukuba unothandana nam akho nto imbi zikuhlele kusutsuka zivulela iintliziyo zayimosha ngenene zagqiba zambiza ebhele. Ndifuneze zamthatha zihlelele zamxobula ubuyena zamenza into okhupha ingqondo. Zamkhupha amaqhele engqiqo yokenene zamfunxa ngenene zamshiyela izwele ephalele eziyekelele tyhebhelele zagqiba zambiza into engenaxabiso zathi mkhwela sowubhatele. Ndifuneze zamnyhala zamchana walakahla zawubona umnatha labhabha ezihlanjeni zawugqiba zaphika abantwana nezisu ezingumthwalo emagxeni. Ndifuneze zamkhupha esikolweni esaxhinxa amabanga azabhatala tyala ngomoshaka zedala kwasekhuleni komntana azinandima zayidlala. Ndifuneze zasonke zimsimaka zamthathela iqumqum elinencasa zamhlafuna waphela isimaka zagqiba zamlahlela qelele phaya njengotshura. Ndifuneze izintlongontlongo zambetha obokoboko kwegxokogxoko zagqiba zathi akho ntombi apha ngumdlalo wamabhokobhoko. Ndifuneze zamthatha entofontofo zambuyisa ngudinci ezi zakhupha injini zashiya igobhokobho zisuka ziva encinci. Ndifunezi zamrwazisa ipeqe ngoba zisiyatha kwamakrexe zathi laste unyani kanti zidlala unjinji zamgenca wangumkhenkce zagqiba zazibona zingcono kunaye zona mazishenxe. Ndifunezi zamfungela kube zithanda zathi ubhabhela phezulu zifuna umsusa imphiko. Ambetha ngeentonga zomlomo lamaciko wathenga isikele mangasaziyo amtsha ngamazinyo amsha namanxeba nezililo. Ndifuneze zamfaka kule ngxwabangxwaba yokuzibona koodadethu beshiya amakhaya besiya kwaphalaphala kuba bethenjiswe ngothando lobukhathakhatha bagqiba bashiywe belambatha zezinkalakatha. Kungenjalo aba nkomo iyahlaba ezajongisana zathi ugqibile nganempunzi yahlaba zamfaka edyokhweni zambopha imikhala zathi yakufreyistata zasingisa kwaphalaphala zakonela kumbosha zamkhombisa ekhaya. Ndifuneze zamthatha intombi endlu zamenza wanyakaza wahamba encathama ngapha nangapha wayiqwela ngotakataka engevakunqandwa kwamama natata kwangcibiso zamtshana zazingena ngapha ziphume ngapha ezinikezele eluthandweni ngethaba loba kukho isiqhamo esinophuma apha kanti ziyamdlala zamdlakaza zamenza wazisingatha okwemiqhudelana emikhulu onke amehlo ajonga kuzo gqiba zamkhupha kuqala zathi ibafana bafana. Ndifuneze zathi ntombazana kodwa uqolile zatsho zipholile kuba enconyiwe wacinga ungumntu kanti uphothiwe izembe lololiwe zamxabela kanobomi gqiba zathi hayi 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 nqontso ngqunguhola wendlela bendingasoze ndame ngesantya sikaloliwe. Zifunezi zamthatha econdobile ezikokosile ziyamyela emntwini zingakhange zibe kanti zincokolile zityhobozile intombazana ibiziqoqoshile zayishiya ityobokile igqobhokile gqiba zihamba isithi laa mntu benikhala ngayo nisithi usokolisile uzilondolozile ithekele ngamanzi amancane. Funezi. Zamenza ukutya kwecephe, zamthi chepchephe, zikhale ngena zona zawugqiba zibeke. Ndifune ezi zakho ntombazana, ndicela undigcinele mntu uthile kwisandla sakho sokunene, ngoba ngokwenene ndim indoda yezikhethe. Mna nawe sinengomso, masilisebenze. Imali yam kuma ithenge suka zamhlukumeza, zamcukuceza, zingagqiba zabuya zizibasela. Yayithi bendingasoze ndingamfumani kaloku uThembisa, ningumakhaya ntsengo. Ubudlelwane nezingcolo senjongo andinabo, ixesha lokubhadula ndijikeleze umbandela ndingade ndingene emxholweni andinalo, andinayo intliziyo evutha umlilo ize namalahla akhazimla ubuxoki bothando akho ngangidubulinguthi nam kwesi sihlahlo khethwa. Hayi, uyinja sana.